banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan, terkhususna man bandu kerina perpulungen Runggun Duri. Mari dage sipesikap ka pusuhta, sipesikap posisi perkundulta, i bas berngi enda kita melaksanaken PA keluarga. Masih tetap i jabuta sekalak-sekalak. E maka guna ngorati kerna Kata Dibata, ibabai kami jenda nari, mari sisiapken pustakanta. Kekelengen ni Tuhan, guna kita ngorati kerna Kata Dibata i bas wari enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, meriah kal ukur kami. Wari lepas wari, tuhu-tuhu igejapken kami banci ibentasi kami, erkite-kiteken Kam si negu-negu kami. I bas berngi enda pe, ate kami melaksanaken PA keluarga. Amin pe i bas jabu kami masing-masing, tapi tek kami, Tuhan hadir ku tengah-tengah kami sekalak-sekalak. Tuhan, kentisik nari ate kami ngorati kerna KataNdu, pasu-pasu pusuh perukuren kami, segelahna KataNdu enda banci iangkai dingen iantusi kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan ogenta, ogen PA-nta i bas wari enda, ibuat i bas Galatia 6 ayat 9 seh 10. Galatia 6 ayat 9 seh 10, iogeken kami jenda nari, mari ras-ras kita kerina guna mperdiateken pustakanta. Galatia 6 ayat 9 seh 10, bagenda Kata Dibata. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sabap adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. E maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli, janah man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta sada kiniteken. Seh jenda pengogenta. Syalom, mejuah-juah man banta kerina sekali nari me bage. Tema si seh man banta i bas wari enda, kekelengen ni Tuhan, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Ula erleja-leja erbahan si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, adi kita ngerana kerna kekelengen, e salah sada hal si mudah kal i bas kita. Ntah mbelaskenca saja, la kueteh me bage. Erkiteken kai, kekelengen ni Tuhan, kekristenan e identik dengan kasih, ntah pe kekelengen. Tapi mengasihi seperti cara Tuhan Yesus mengasihi kita merupakan hal yang sulit, merupakan hal yang tidak mudah. Erkiteken kai, mengasihi harus iwujudken arah perbahanen ras la terjeng kata-kata. Mungkin kita manusia masih bersifat kata-kata. "Aku mengasihi engkau, keleng ateku kam." Terjeng ngerana nina kin. E maka perwujudan nyata dari orang yang memiliki kasih adalah melalui perbuatan baik. Erbahan si mehuli. Bagi nina i bas Matius 7 ayat 17, "Batang si mehuli tentu mehuli nge buahna, tapi batang si la mehuli tentu pe la mehuli buahna." Erkiteken enggo iselamatken kita ras ndatken kekelengen i bas Tuhan, maka kita pe wajib ngelakoken kekelengen e, ngelakoken si mehuli. Erbahan si mehuli e labo syarat guna kita ndatken keselamaten, tapi buah dari keselamaten si enggo sialoken kita. Maka labo e syaratna gelah kita ndat keselamaten, tidak. Tapi itu adalah buah dari keselamatan yang telah kita terima. Lit pernah i bas sada kuta, kekelengen ni Tuhan, kuakap enda enggo rusur kal ibegindu. Lit sada cerita, tading sekalak pernanden ras sekalak anakna. E maka pernanden enda rusur kal dingen la erngadi-ngadi, ngataken man anakna, "Segelah kam harus jadi berkat. Kam harus jadi pasu-pasu. Kam harus ngelakoken perbahanen si mehuli." E maka i bas sada wari, kekelengen ni Tuhan, reh me sekalak dilaki si seumuren ras anakna enda ndai, mungkin lebih tua ia sitik. Reh ia ku rumah pernanden enda, iketukna me pintu alu bajuna si seh kal melketna. Janah teridah kin pe tempa-tempa ia enggo piga-piga wari la man. E maka iketukna pintu ndai. E maka reh me anak-anak enda, ibukana me pintu, "Engkai atendu?" nina. "Ntah sitik tehndu sada gelas kelagia," nina anak si dilaki enda ndai. E maka lawes me anak pernanden enda ndai, bengket ia ku dapur, ibabana me sada susu alu gelas galang, iberekenna me man si dilaki enda ndai. E maka keri kal banna erkite-kiteken muasna. Terakhir kenca dung ia minem, "Kai akapndu?" nina, "Sekai erga susu enda ndai?" Kai akapndu jawapen anak-anak enda ndai? "Gratis. Labo nggalar susu enda," nina. E maka lawes ia me bage. Kenca bage kekelengen Tuhan, piga-piga waktu kemudian, mungkin ntah puluhen tahun kemudian, sakit me anak pernanden enda ndai. Sakit me anak pernanden enda, janah ivonis dokter ia terkena sakit parah. E maka erkite-kiteken ia sakit parah, rumah sakit i bas kutana paksa si ia lanai ngasup, seh maka ia harus ibaba ku rumah sakit si lit i kota. E maka seh ia jah, kekelengen Tuhan, kerina dokter melakukan perawatan, ioperasi ia dengan biaya yang tidak sedikit. E maka situhuna enggo gelut kel nge ukurna, tapi kenca sehat ia, lawes me ia ku kasir guna nggalari atena perobatenna, dingen gulut nge situhuna ukurna kai nge enda kari kuban galarna. Merga kel nge nggalarisa kari biaya perobatenku e atena. E maka seh me ia i kasir, kekelengen Tuhan, ialokenna sada lembar tagihen. Kai akapndu je si tertulis? "Telah dibayar lunas dengan segelas susu," nina. Ih, sengget ia me bage. Kepeken kekelengen Tuhan, anak si pernah reh ku rumahna ndai, ia enggo jadi sekalak dokter. Artina, arah cerita enda, arah pengalaman anak-anak enda, janji Tuhan tidak pernah salah ketika kita menabur. Kita pasti akan menuai me bage. E maka erbahan si mehuli kita, janah sada saat pepagin, suatu saat kemudian, perbahanen si mehuli e mulih man banta. Bahkan tuaian si isediaken Tuhan lebihen asangken kai si enggo isuan kita. Lebihen ka pagi ase si iperani kita. E maka temata ndai ula erleja-leja erbahan si mehuli. Adi bas kalak Karo rusur kal nge enda ikataken ula erleja-leja ningen e, leja berarti bosan, me bage. Berarti ula erbosan-bosan, ula jemu-jemu erbahan si mehuli. Maun-maun situasi ras kondisi erbahansa mesera siakap erbahan si mehuli. Melala perbeben, seh dungna ninta i mehuli pe kuban man bana, e pe labo teralokena. E maka pangan nge kuban si la mehuli. Mehuli pe kuban bage-bagenda lalap kegeluhenku. La kuban pe si la mehuli, bali ka nge. Tapi i bas ogenta ndai kekelengen Tuhan, Galatia 6 ayat 9 seh 10, Rasul Paulus persingeti man perpulungen Galatia, gelah ola min erleja-leja erbahan si mehuli. Dibata enggo leben erbahan si mehuli man banta manusia. Janah tanggung jawabta selaku anak-anak e mekapken erbahan si mehuli. E tugasta, kita enggo leben ikelengina. E maka ngasa ndigan kin kita erbahan si mehuli enda? Mungkin bagi si ning kami perlebe ndai me bage, adi bage-bagenda lalap, seri nge ulihna mehuli ras la mehuli. Ngasa ndigan nge enda kita erbahan si mehuli? Perintah guna erbahan si mehuli e bersipat permanen. Ntah pe guna erbahan si mehuli e terus menerus, labo lit musimna bagi buah-buahen. Sendah musim lengkeng, musim durian, kita pe bage ka. Ya, bulan enda banci nge kubahan si mehuli, bulan si reh lanai ka. Artina, ola erleja-leja ncidahken sada tindaken si harus ilakuken secara terus-menerus. La erngadi-ngadi, man ise pe. Janah situasi si uga pe. E maka man ise kita erbahan si mehuli? Nandangi kerina manusia, baik dalam situasi dan kondisi apapun. Kai akapndu nina ndai ayat 10? E maka i bas tep-tep kesempaten sibahanlah si mehuli man kerina manusia. Kita nggeluh denga i doni enda. Tandana kita masih memiliki kesempatan untuk melakukan yang baik. Terkhusus me bage, terlebih-lebih man teman-temanta sada kiniteken. Engkai maka bage? Erkiteken e adalah sada keluarganta i bas Tuhan, sada kula kita, sada kula ni Kristus. E maka kekelengen ni Tuhan harus me silakoken si mehuli arah pengerana pe kita harus erbahan si mehuli, arah perbahanen, arah tindaken. E harus sidalanken si mehuli. E maka ula situnda-tunda guna erbahan si mehuli, sebab seh waktuna siperani kai si isuan kita bagi kalak si ku juma. Adi nuan benih ia, idahikenna e alu mehuli, banna upaya gelah uga turah benih ndai, seh maka mehuli ka perturahna, seh ka idatkenna ka ulih arah kai si enggo iperanina, arah kai si isuanna ndai. E maka kekelengen ni Tuhan, melala hal-hal si banci si ilakoken kita, terkhususna i bas hal-hal si mehuli. Tentu enda harus ndalanken si bersifat positif. Kalak pe malem atena ngaloken kai si ibahan kita. Kalak pe malem atena megiken kai si ibelasken kita. E maka bagi nina Jakup 4 ayat 17, e maka erdosa me kalak si la ndalanken si mehuli, si meteh kai si patut idalankenna. Si eteh nge rusur apai si mehuli ras si lang. Tapi maun-maun, celus ka kita, seh maka sidalanken si la mehuli. Tapi i bas wari enda, itangkas kal ituriken man banta, maka ula erleja-leja erbahan si mehuli selagi masih ada kesempatan kita nggeluh i doni enda. E maka man ise pe, i bas situasi uga pe, marilah tetap kita erbahan si mehuli. Enda kata Dibata si banci ituriken kami, Dibata si ngkuhi kata enda. Dibata si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, kataNdu si iorati kami i bas wari enda. Tangkas kal iturikenNdu arah kataNdu enda, maka kami kerina anak-anakNdu, anak-anakNdu si enggo erkiniteken, banci min ngelakoken si mehuli nandangi kerina manusia, terlebih-lebih nandangi kerina sada kiniteken. E maka sampati kami, Tuhan, berekenNdu tetap kengasupen gegeh nandangi kami, gelah katawari paksa pe, i bas situasi si uga pe, i bas kondisi si uga pe, banci kami tetap ngelakoken si mehuli, erkite-kiteken kesempaten si iberekenNdu nandangi kami. E maka Tuhan, Kam tetap si ngajari dingen si mpengasup kami. Ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu, terkhususna si lit i bas runggun kami enda. Kam si masu-masusa, Kam tetap si mereken kesehaten, kemalemen ate, kejuah-juahen, gelah i bas kegeluhenna pe Bapa, tetap ia erpengendes man baNdu, tambah warina tambah kinitekenna, paguh ia, amin pe melala perbeben. Tapi tetap ia ngandalken Kam, tetap ia ngelakoken si mehuli, erkite-kiteken Kam pe leben enggo ngelakoken si mehuli nandangi kami kerina. Kerina pendahin usaha-usaha si ilakokenna, Tuhan si masu-masu. Bahanlah arah si e Bapa banci ilakokenna alu tutus ertanggung jawab, seh maka idatkenna ka ulih. Kerina kekelengen kami, si lit i bas sakit pinakit paksa genduari enda, Tuhan si ngangkatken sakit pinakitna, Kam si njamah daging kulana, segelah mulih madan ia, banci ka pe tetap ia erpengendes man baNdu, ilakokenna kerina aktivitas i bas kegeluhenna, janah tetap ia ngataken bujur man baNdu. Kerina serayan Tuhan enda pe Tuhan si masu-masu, Kam tetap si mpersadaken arih kami, segelah ergiah-giah kami kerina guna ngelai perpulungenNdu, guna melayani Kam, janah banci pe kami jadi pasu-pasu. Situasi negara kami enda tetap iserahken kami ku bas tanNdu, Bapa. Kam si ngkawali kami kerina, pedauhndu kami kerina i bas segala sakit pinakit nari. Maka enda kami, Tuhan, kerina kegeluhen kami tetap iserahken kami ku bas tanNdu. Alemi kami i bas kerina dosa-dosa kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, PA keluarganta i bas berngi enda enggo dung, Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat.